أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Gakire misilmi naxey tulmate wonna naxey bar talbeto i xafa Ala xa kitabu xuyrame won naxe alo won mawali won naxe won na Alquran nan fasari fe won boru be, inchallah na Alquran fasari mexi naxan birin bara talu i xa fi tulmati i xa dinara, i xa fi tulmati i marigi xa kitabuyra alo yi kitabu kulun fe tofindixi wajibira misilmi xame anu misilmi gine dummedi anu fori bawo ma kitabu na Alquran nan na atanan finde ko wonbe won nyere kirara, atanan finde ko wonbe won ma lampuira, atanan finde ko wonbe won ma norera wonga won ma duniya girara amanga sa won naso ariyanna. Ala ko won dangane Alquran ma naxan birin baratalu be tufan kenyama birin ka santongue won bara won marigi subhanahu wa ta'ala makandi. Ala ka findi birin be barayira. Wonna suratu Ali Imran ne yakkosi wonna nanan fasar fi won borbe. Ala ka faham fi mumma womma wala ka derati den naxe won marigi subhanahu wa ta'ala anaxe wonbe a yaktasu bi rahmatihi man yasha a axa neme atana sugandima a fimexema naxan ma fe na kenen fisamantiya kañina Ala nanna womma to wala ka de a folo fi wa min ahli lkitab man in ta'manhu biqintori yuaddihi ilayk. Ala naxa a kelfe kitabu yanke yama wa min ahli lkitab wonna yahudu nu nasara nan ma fe fala fe. Ala xa xeranu neke finde ma gorborera Madinatul Munawwara waxati dangexe. Ala naxa wa min ahli lkitab ana kelfera kitabu yanke ma man mexindene yama in ta'manhu xaya naxa dugutege ya sa ama etaxoara binqitorin biqintorin na fulira kobirira. Ala naxa xisiga yiri na kobiri maxilde yuaddihi ilayk a tongomane arasuyi alu eso ayi ke naxe alu Abdullahi bun Salami won naxe nalu nene mexe yama won nakula Abdullahi bun Salami asu ne misilmiya yahudi nan noara waxati dangexi kono asune misilmiya dine. Ala xa mengeya nenanma fi falax wonbe a mexindena kitabu yanke yama ena dugutege yasema ena dugutege yara kamal mane. Wa minhum man nde fanna in ta'manhu xena dugutege yasema bidinari kobirira etaxuira la yuaddihi imara gbilenma sofera ilayki itanxerayi ma dama abadan illa fo ma dumta itanxera i dume alayhi na kobiri xa fi maqayima iti xa maxilfira waxat biri. Won naxa sarihan aya nanki naxan falaxi kitabu yanke be kono hali won tan misilme nan faratu mexinde na ina lanlanteya sema ina xi xa hasge taxoara hala ena soxonbe hantina ina siga yire naxan faxi se nan foxara naxan soyi anaxa anaxa diyamma gine munabe xamara diyamma mori munabe xanmara diyay kinara atimana na maxilde ha xasa nafima alima nafima naxa sinanna xanmara ñammama soto. Wo marigi subhanahu wa ta'ala abara nara tong womma won naxa naraba misilmi lammane xa dugtegeya e xara kamali afala kitabu yanke nambe kono hali wonta misilmi i fan lammane i xa dugtegeyara kamali dugtegeya naxan sema dalika. Ala naxa naxan tagra baxna ki bi annahum barma yahudu nun nasara ino xalamane larabu be al ummiyuna xanaki xuñi fore xarantari qalu e fala laysa alayna amuna moxo tamma fil ummiyina xuñi fore xafi nannaki xarantari sabilum yunubi yora xa moxoy gbeɗo mo bara ɗo sese mara wa yaquluna en fa fala ala Allah safira alakum alkadba wulera. Wahum etan ya'lamuna na lonni yomeyi ala ma fala a e xane gbedon ayunubi yome ma en nanan falama hanto hantina wonna na xayiti nde xa wayin nati xa mexi soto a noma naxan madaxude, xa mexi soto a noma naxan traité de a harige xa fera xa bayi a don mana ana siga manno a yetama toxo ana a xarantare naki halin tan xarantare gbedon sesemara nga kere misilmi ye wule nara ina fala e bara wule salaxu ala falaxine mexi birin hakke a xaran amu xaran a kuya amu kuya a dunke alula hala yoma mexi hakke i xara kanta i xa so a yira alu ala xa mengeya won yamor xara kena bala ala naxe yabe naxe naam non dinara wule nan naka fala fe laysa alayna fil ummiyina sabil kirayomuna itanxuma funjo fori xa nafuli don fera ala naxa wule nan naki man mexiyo mexi aw fa naxan na mara kamaliraba bi ahdihi axa layidira naxan sama wattaqa ana gaxu ala yara fa inna allaha ala mengeya yuhibbul muttaqin ala yara gaxuye nan nafama nan naki mexi naxan lanlantiyara kamalma ala yara gaxuynara mexi naxan lanlantiya kanama ala yara gaxumara mexi naxan mexi détournement xa koborra ala yara gaxumara mexi naxan mexi xa kobiri yeyi bama a so a yalo yigisama ke anaxe ala yara gaxuynara ala xon finna ala yara gaxuyra nga kere misilme hinan bara xurun duniya kuito inna alladina ala naxan mexi namma yashtaruna nexe ma sarara bama bi ahdillah ala xa layidira nannaki lanlanteya naxan sama a naxa nama sara lanlanteya tareyara wa aymanihim anu xa denganiya ba denganiya na niyama mexe lanlanteya sema denganiya na niyama mexe xa fendindirabe ma naki denganiya naxe fati misilmeya denganiya a to keli mexe yifude anana denganiya sa seti ala fi naxa lo alo amuna na adi wotan fe bira ala fi he mexe na bira ala fi foxora imu bannama mexe na bira ala fi foxora eta mu her soto wotan fe bira ala fi ina mexe to ana fala fe ler naxa wa mexe fufe limaniya nambara mina fati na wakati naki nanato ala naxa alladina yashtaruna bi ahdillah naxa ala xa layidi masarama wa aymanihim anun denganiya naxa no fati na wakati samanan qalila saredi dondorontara ba ise se soto nakui xa mexe fune inaxa ixa sedi ba imutin sedi ba da kenyama xa ise se soto na sedi ba tariyama ala naxa samanan qalila xa wule nan fala ala ko ixa fendende soto samanan qalila xa sese détourné mexima ala naxa nasi samanan qalila ba xa malu a telumane ala naxa nexe naraba ulaik namixiye la khalaqa lahum ala naxa niyomuna ni be fil akhirati algiyama loxoy wala yukallimuhum allah ala xa mengeya mammu wayan manira heri wayanyira a wayan mera de kono heri wayanyimenu ala tagi wala yanzuru ilayhim ala mammu ma tura ba manira heri ma tura yawma alqiyamati algiyama loxoy wala yuzakkihim amamme seniyamma nannati yunubi naxan nema na yunubi fammo bama walahum ane be adabu ñaxankatera alim ñaxankate naxan xono en ga kere misilmi ala xa won findi tenke mexira ala xa won findi lallantiyara kamal mara mexi yerna to naxan bara adame fu e to ma won ma boxinama be lagine walla mexi keren firin mexi saxan boxi keren sara parcelle keren mexi bundi keren ma ena région doxo na kuntige yo naxan findi na tay furira yo naxan findi na chef de quartier yo e birin so na région kui elima bira soto 1 million 2 million birin mayi fura ba e kale ala ra handa kala ana muira ana fo mal kaba toxe ala ko tun gbansan na boxi daxi fu e xa harge di dondiren soto wo marigi naxe xa mexi naxan lu na mole yama fe bara fala be naxan mu wono ala tagi asingi ala xa menga mu wayan mira heri wayira ba ala jahannama diya fala mane ye qoli moxuma e demande ma xora alama ala naxa ikhsha'u fiha wala tukallimun wera gilen ena yakan kate naxa ena xa wayanna donc a bari répondi mais heri ma señi mara ala xa won tenxen ala xa won findi yigira kamal mara wa inna minhum ala naxe yahudu no nasara kitabu yanke Ane yama la fariqan ñamandira yalwuna alsinatahu elure nenyira tufannane bil kitab e xa kitabu ye xaranfema ina to ina xa kitabu yetanara fannu xuyira ɲaxum na kitabu ye xarande li tahsabuhu ala ko tan misilme xama ɲaxum min alkitab ina xa e fanna kitabu nan xaranfe e fali kitabu ina xanguru to muna baye to muna sariya baye to moy na masara ala nanamma wama huwa min alkitab e xuyira ɲaxum mana xarande kitabu yi sirlexi mara ala naxan na goro ba kiti birin bara be wa yaquluna e man nu fafala huwa e naxa ji naxan jiki min indillah ana kitabu fata ala nanna ala naxa wama huwa min indillah ade taurata nu injila fanyi naxan goro to mune baye baye sariye bara baye fe naxan birin na ba fe to e yira na birin bara baye na kitabu ko ala naxa wama huwa min indillah e naxan xaran fe e tanan ne sebexi neta mo fatan ala ra wa yaquluna en fafala ala allah safe ala xun alkadiba wulera wa hum etan ya'lamuna eta kolon e kitabu naxan xaran fe ana kitabu e xamu fatan ala ra ba leri birin ememene Nouveau Testament naxan minima awa kiti naxan nawar fayma e nana semma nga kere misilmi ala xa wunna fahamunake ala naxe be eta fala isara ala nara xalmara ala xa dinara ala naxe ma kana li basharin anaxa yimo daxa fate kankilayobe an yu'tiyahu llahu lkitaba ala xa mengeya a binya a kitabu soayi wal hukma anun kitabu kiti wan nubuwata ana min ya fan fama yi binya birin soayi summa na dangambe yaqula linnas na adama kireman fa fala mekebe kunu wo finde ibadan batulara li mbe won findalara alnaxade anaxe a isa a kigerene c'est à dire e fenan fala xa mu naxan fala aye gbi gbi barna confirmer won be a isa mu a yeta finde alara a mutin ala yara ala won daña aya naxe xoro anaxa mbara fa wotan bani israilan kima anaxe xerananna n sesera bafi kabana kura nara bafi ne bi iznillah ala xa tiñira ge aya fan ala nan isa ma baxe be anaxa susemu no mu lude mi ko yoyi fate kanke yoyira ay binjamoli soto alara an yuti allahu alkitaba ala taala fama kitabira wal hukma anu sunnara xanna na kitabu wan nubuwa ana memme ya fama summa yaqula linnas na adama kireñi man fa fala mexebe kunu wofindi ibadam batutira li mbe min dunillah bala xa men gara alla naxa de anaxa namurabama walakin kono isa mun sefala ane be kunu wofindi rabbaniyin wofindi lonnilera wofindi ala kusuxuira ayinan fala ibe bima wofindi ma lonnilera finan ma kuntum tuallimuna alkitaba wotondira kolo ma kitabuira wo fanga findi na kitabu lonnilinan na wa bima anun fi kuntum tadrusuna won naxan xaranma wo findi na lonnilera wo fanga mexira kulonnara fi xera kono na me nan nadi xera nan nadi alamunna isa bar woyin fara sariha a fi xera wala ya'murakum ala naxe isa mu wo yamori wo tan kitabu yanke an yattakhida al malaikata ala xa mengeya amu wo yamori awo xa isa finde alara amu wo yamari an yattakhida al malaikata awo xa maleki fansoxo wo xe finde alara wannabiyina wo xa namiyame fansoxo arbaban wo xa ne finde batsera ala mo yamornara isa mo yamornara ah ya ko sinde fa wo yamor ala naxa a yamurukum bil kufri isa noma wo yamorde axa wo yamori awo xa finde kafirra baada jidan kambi id antum muslimun wo finde kambi misilmira wo finde kambi yette xurira isa noma wo yamordinara xan mara na miyon men de noma susade axa wo yamori wo xa finde kafirra wo ge kambi finde de misilmira la donc wona bara masin wonɓe a yahudu nu nasara isa me yamori e xa findi a tambatulara wa ida akhada allahu misaqa ala naxe temu naxara A alayidi sogone annabiyin namiyon me birinma annaki Ibn Abbas naxe annamiyon me yomu fa kelfi alxa mengeyayi fu atu xeera xa fi masa abe anaxe xeera fama fadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e nondira fitima fo inu namiyon me birin to lannama ima ye xa mixi ye fan yamormane e xa bira a foxora ba xeera donxoenara ala taala e xa namiyon me xa fi masene namiyon me birin be anaka namiyon me fama fadi e xa fere konima xayeli iyo e xa mixi ye yamorma e xa xa fere koni iyo ala nanamma wa id akada Allahu misaqa ala naka a tongone layidira annabiyin namiyon me birin be lama afalu toki ataitukum khasafawuma min kitabin kelfira kitabima wa hikmatin anun kitira nannaki namiyon me sallallahu alaihi wasallam anafa kitabu irawuma anun kitabu kiti wo denkaniya mama namiyon me birin nare konna aka namiyon me li sallallahu alaihi wasallam e timma gafira summa nadan hambe ja'akum rasulun eto gay layidi tongo de abara fa woma khairara musaddiqu khaira naxa nondira fitixi lima kitabu be ma'akum naxan na wutan kitabu yankeyi ala mun semase la tu'minunna bih xana khaira fa naxa woli wotan namiyan men de kirin kirin ma wo denganiya mama e biri naxa yo moxa malimane ko denganiya manama wala tansurunnahu wona khaira malima namiyon me biri naxa amasin ala xa mengeya be xa xeera moxoli moxo timmana xa fira moxa xa fere kun mana qala akra ala naxe aqrartum wo bara wo tinara na barama banban wa akhastum wo bata tongo ala dalikum wo xana la wo xana maseñima isri nta ala xa mengeya be layi dira qalu inaxe aqrarna nami ala xa mengeya moxo bara na rekoni moxo bara mo tinara i xeera naxan ma fe falaxi xa fa moxo timmana xa fera moxa xa fe masenmane moxo mantoɲe be ga kire misilmi ye won bara alqur'ana xume won marigi subhanahu wa ta'ala anaxe won be a tanan layidi tongo annabiyina namiyon me birinma lama ataitukum temu naxe xa fawoma min kitabin kitabu ira wa hikma anun kitira namiyon me naxan ma fe falaxu be ware konuma na danga xambe namiyon me naxa fa namiyon me naxan fa a xa nondira fiti kitabu birin be kitabu naxan na atan yara ala mun sefale namiyon me be la tu'minunna bihi wo timmayi namiyon me xa fema ɓerin naxa moxo timma wala tansurunnahu wa malima moxa malima wo nafala wa mexiye be wo fanga tinnara qala aqrartum ala naxa wo bar tinnara wo bara na mabamban wa akhadtum ala dhalikum wo bara tongo isri nta ala xa mengeya be nafira a namiyon me nafa wo bira malimane qalu aqrarna namiyon me birin naxe moxo bara tin xayi namiyon me moxo tan naxan li moxo timmana xa fira moxo bara xa fima bam qala ala naxe fashhadu anaxan ba wo findi sedera wo man xayi sede ya fanna lin wo mantoɲema wo bara tinge namiyon me xa fera ana woli wa xa fero kermane wa ana nta ala xa mengeya maakum wo foxora min ashahidin n fan bar findi sede bamara aw bara layidi tongo nga kire misilmi ya alquran bar fe birin sa kenema a isa tofa ayinan fala ana ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad ana kan tan xerananna ana konon na dangi xeran de famane akhiline Ahmad nananaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam donc isa ifala na xa mexe be ana xa tagira be be alu wo maringa masen ko be kana faman tawalla ala na xana xa kubisu namiyon me xa fira ba'da dhalik moxo diga xambi na layidi ma bambande nun namiyon me fa ulaika namexi humul fasiqun ne nan findexi xuy suxu tarira ne nan minexi ala xa yamaribu afa gayra dinillah ala naxe pe dina gbetende ba ala xa dinera yaboxon ne feñi tima nanan na nannaki E Ala gbetande nan femma ba fa Ala xamengeyara, e dina gbetande na bama ba fe Ala xamengeya xa dina ra an fini misilmiyara. Walahu anna Ala nan be aslama man sibirin xurma atanan be fi samawat naxan birin kore, wal ardi anun boxi, tawan iten xira, wa karha xanmara, awa i force xira fo i xa xusuxu Ala xamengeya fo sebirin tara. Wa ilayhi katrabi Ala xamengeyama yurjaun sebirin gbilenma Ala xamengeya nama. Qul, Ala naxan kin labe sallallahu alaihi wasallam, amase Muhammad, amanna, e naxa moxo tan misilmi ye, moxo tan bari danganiya billah Ala xamengeyama, wama anin se unzila naxan na goroxi alayna moxoma, moxo bara danganiya nafamma, wama anin se unzila naxan na goroxi ala Ibrahim, Ibrahima ma nanan naki suhufi Ibrahim, moxo tan misilmi bara Ibrahima xa kitabu farri koni, wa Ismail naxan na goro Ismaila ma, moxo bara na farre koni, wa Ishaqa anun naxan su Ishaqai, moxo tan nu moxo xa sahabe, moxo bara na farre koni, wa Yaqub anun Yaquba naxan gornama, moxo bara tinna fanna, wal asbati anun ne xa mamadi, wama anun se utiya Musa naxan su Musa yi, moxo tan misilme bara na farre koni. Nananaki xawo tan tondi moxo gbere konde, moxo tan bara wo gbere koni, wa Isa kitabu naxan goro Isa ma, moxo bara tinna fanna, moxo bara nafarre koni, wannabiyun namiyomme donkoye birin naxan fatan Ala xa mengeyara, moxo tan misilmi ye, moxo bara tinne xa fema min rabbihim namiyomme naxi fate marigira. La nufarriqu, moxo mu fatan fasara bama bayna ahdin mixin de kerenna minhum fatanna namiyomme yama, wa nahnu moxo tan lahu Ala xa mengeya be muslimun, moxo bara findiye taqurira. Nga kire misilmi, misilmi tamma décret na ya Ala xa naxan masen xera be sallallahu alaihi wasallam, a xa masen a mantonye be, a xa masen a xa sahabe be, wontan danganiyaxi xera birinma alu Ala xa mengeya masen ke naxe enun xeriya tongi e bo tagi ke naxe. Waman yabtagi, Ala naxe mixu na fin dina gbetera gayra alislam bafe misilmiya dinera, i naxa dinandira ba. Waman yabtagi dinan mixu na dinan defin gayra alislam bafe misilmiya dinera, i naxa dina betera ba, i naxa sali gbetera ba, sali gbete kenya, i naxa batu gbetera ba, batu gbete kenya, bafe misilmiya i yamor xa naxan na. Ala naxa falan yuqbala amura sugma minhu nakanyi yira, wa huwa nakanyi man fil akhirati algiyama loxoye lami min al khasirin, wallahi ana mixi nan yama nexi perdexe. Nga kiri misilmi xa won barata Alqurana ma won marigi bara won yamori a dina gbeta xami xa raba bafe misilmiyara i bara perdi. Nannaki mixu yo na falena a ndanyi misilmiya n bara bakui sitar ya dine nara, awa dine nara naxan mu findi dine xaye mine naxa soye dine gbeta, i bara perdi, i bara perdi. Alo sigi sa belebele nden na Côte d'Ivoire a sone misilmi nan nara a to fura a naxa danda ha ande naxa yalan aman naxa gbilen furara chrétien naxa tonge naxa xani xa église naxa sa duwawu rabba be naxa fi raba Ala xa mengeya to kelara yarabi de a to mina naxa yalan a to yalanta na a misilmi a misilmi yamu fan a naxa so dina gbete a so dina gbete a mubu dondon to fure man naxa gbilama fure to gbilama fa na fura xa nalgiyama a naxa faxa a bara mini misilmiya a bara perdi. Ala naxa mixi yo mixi ina dina gbete appliquer bafe misilmiya dinera amu tongo me yira algiyama i man na perdi mixi nan yama. Xaya lanara alhamdulillah, xaya mu lanara Alqur'ana wulemara nondinara minge naxan gbe duniyara nanan xuy. Kayfa yahdi llah qauman, Ala naxe anoma mixi yema tenkindedi a yifan xamen de a sone misilmiya a naxa mine a naxa siga dina gbete a to siga a naxa sa limaniya man naxa bayi. Ana Ala xa xɛɛra ma, ana mixi xa Ala xa xɛɛra maxɔrɔn, xa man nɔma fade misilimiya, a xa so a man naxa gbilen misilimiya. Ala naxa yi aya ragoro: "Kaifa yahdi llahu qauman", Ala naxa pe mixi nɔma tinkinde di, "kafaru", nixi bara kafiriya, "ba'da imanihim", i xa limaniya danga xanbi Ala ma, "wa shahidu", ila harayati, "anna rasula", anna mimme sallallahu alaihi wasallam, "haqqun", nondi yati nara a xafi wule yume, "wa ja'ahumul bayinat", a bara fare ma lenkenemayara dalilira Ala xa xera xafi. Mixina Ala xa xera fi kulun, ina xa Ala fi kulun, ina xa tondi Ala naxa mima tinxinma. Wallahu, Ala xa mengeya, "la yahdi alqawma", amu mixi ma tinxinma, "adh-dhalimina", nake findi toñegentira. "Ulaika", Ala naxa namixiye, "yasha'uhum", isari nde nake nondi tu inaxa tondi, "anna alayhim", anima "la'nat Allah", Ala xa dankarra. Wona Ala xa dankar muluxudi alo mixa dankari, mixa dankari i fenan nabara amu noera fere mulabe, amu noe balandi a sembe fammibe axi bombo afa fala mbarangbe kiti fi Alama. Ala xa wutira garen, Ala xa fi soto, Ala tan na mixi danka axina naxa nbara kurwa sema i muso mariyanna abada. Ana fala bara kurwa sema i muso mariyanna, mixi yo fammo sotoma naxa falama i somane kobiri ma famma sese ma famma. Ala xa wontanga Ala xa xonema, Ala xa wontanga Ala xa dankarima nan naki xa mixi naxan Ala xa xɛɛra xa fi kulun, i naxa tondare koni de. Ala nananma "anna alayhim la'nat Allah", a bara kurwa seme muso mariyanna, "wal malaikati", maleki fan ne danka, "wan nas ajma'in", ano adama birin ne fa i danka mane nanan naki i bara findo kunna yaxira, "khalidina", isuma min tare anankilima, "fiha", ne jahannama, "la yukhaffaf", Ala naxa mura yelbuma, "anhum", yahanama dima, "al'adabu", ñaxan katera, "wala hum yunzarun", e mammo findima mali la fanna. "Illa alladina", Ala naxa fo mixi tabu nexi yetarabile, "min ba'di dhalik", nananaki axa denganiya tariya danga xambi, anaxa gbilen denganiyara Ala xa mengeyama, "wa aslahu", anaxa xa wali, inaxi xa wali yelan, "fa inna Allaha", Ala xa mengeya, "ghafur", xa farmenge nara, "rahim", hinnanti nara. "Inna alladina kafaru", Ala na mixi nexi kafiriya, "ba'da imanihim", i xa denganiya dange xambi, "summa", na danga xambi, "zadu kufran", e man ñan naxa xumma sara bafa kafiriyara ha a naxa faxa na kuyi a denganiya ne alo wondi naxan ma fefalaya e denganiya, "ba'da imanihim", e xa denganiya danga xambi Ala xa mengeyama, "summa zadu kufra", a ñan naxa dukulu kafiriya kuyi fa ha a naxa saya soto. Ala naxa "lan tuqbala taubatuhum", ne xa yetara gbile ñimu tongoma abadam, "wa ulaika", namixiye, "humu dallun", ne nambara loy. Ala naxa won faxa won muna dina misilimiya dina. "Inna alladina kafaru", Ala na mixi nexi bara kafiriya, "wa matu", e naxa faxa, "wa hum kuffar", e kafiriyaxe Alama, "falan yuqbala", Ala naxa amura suxuma, "min ahadihim", ende keren yira algiyama loxe, "mil'ul ardi", boxira fiixi, "zahaban", xemara boxi birin nara fi xemara. Mixi naxan faxa a kafiriyaxe Alama, a naxa wa a xana fi seraxara, a xana dépenser, a xa kado nderaba Ala xa mengeya be. Ala naxe amu tongoma "falan yuqbala min ahadihim", amu tongoma nande keren yi, "mil'ul ardi dahaban", boxira fixi xemara, "walaw iftada", hali sawoy xa xun sararaba, "bihi", na boxi xa mara fira xera xemara. Ala naxa amu tongoma abadan. "Ulaik", Ala naxa namixi, "lahum", anebe, "adabu", ñaxankatera, "alimun", naxan xono, "wama lahum", amma mune be algiyama loxe, "min nasir", mali layura. Ga kere misilmi ye o mbara kolon Ala xa mengeya xa riyanna. Won duniya relation nexe be, awa a baba patron nara, awa relation na be, awa menge bori xunya nara, menge tara xa yisende nara, menge xa gine yisende nara, duniya nan nake. Algiyama loxe naxan e boɲa samana, ima ima i boɲa sa ima la pen ito duniya be ki ga ko Ala yara e Ala batu nanan gbansa i boɲa sama algiyama. Mixi mu sese fima algiyama a xara soxo yira duniya heri pe fimande ma, e fimande ma, ima fima lama, ima fima maleke ma, anun kiti na Ala nañi. Fal hukmu yawma idin lillah. Algiyama loxo kiti ana Ala nañi, ana naxan saden naxe abara samenni amu tongo mana, amura maxamana relation muna gbilende fam muna sigade muna seti ba Ala xo birintin Ala fima beni saya xa wonli. Lan tanalul birra ma aya donxe wo marigi naxe anaxa womu ariyanna sotoma. Albirra huna aljanna. Lan tanalul birra anaxa wo misilmiye womu ariyanna sotoma, wo salife ariyanna naxan mafera, wo sigama Makka ariyanna naxan mafera, wona lintañi naxan birin wo ariyanna naxan fenfe. Ala naxa namu sotoma hatta fo tunfiqu wo serekeba mimma kelfese tuhibbun naxan nafan woma. Nana nake nga kere misilmiye awo mariyanna sotoma fo won se ba serekera naxan fan xaye mexi ki afi a kise faɲi nan na xaye domma nan fi mexima domma faɲi nan fama kono ye domma fama fer bara domma naxan kube fixe domma naxan bara kumba ha bara taga inanan tongo e fi mexima ayan naso keren ana xaxa ayan boara xanmara ana mato yete a tongo a doxo dunxu yirindira ba alima a mato kima fanxi a yegbete naxe awon naxe ma yegetira ba si kobira won nafi serexera a inana moli fima itan yetamuno mara soxode illa an tughmidu fihi fo i yamaxi yagira kaɲoxo. Donc awo nariyanna naxan femma Ala naxe lan tanalul birra womunoma ariyanna sotode hatta tunfiqu fo serexe ba mimma kono kilfese tuhibbun naxan yetara fan wo famma. Wama tunfiqu Ala naxe womu sese fima min shay'in kilfe sendera a xurin tuk hali ye glace kere nara nan fi fa inna Allaha Ala mengeya bihi isi naxan fexenaki alim. Ala mengeya na kulun a kulun e fixu waxati naxe a kulun e fixi ñangi naxan ma banga kere misilmi ye won bara won boru maxandi. Ala xa limaniya fi won ma, Ala xa tu wala xa defan fahamu fi won ma, Ala xa barka sase won naxan ma senxi won tan nexe fan bara fa won xa won tulmati won borora. Ala xa won finni mexi yera won marigi subhanahu wa ta'ala mexi nexe mattoxo fi surati Zumar: alladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Ala naxe mexindina mexi yama yastami'una alqawla e tulmatimane woyenyira naxan fala wa yattabi'una ahsana ma senyi naxan fanne yama ene tongoe walara. Ala naxe ni bara matinxen xaxilimanira Ala xon finne xaxilimara nanaki won to fama won xa fa won tulmati fasar rabbi waxati birin won kelma yirema kuye won fama won xa limaniya nan soxo Ala fima won noma walde naxan fanna won walnara nanan won findima xunna faɲira won bara won marigi subhanahu wa ta'ala maxandi won naxan masenxe Ala xa barakase won ma lagine boxi Ala xa won natanga fitinama nexina won yara Ala xa e boro fahamu Ala xa lagine diye xixa indépendance soto ina fala lagine diye xixa indépendance soto nexe yamane a lagine sa indépendance soto depuis en 1958 won naxe indépendant nexi na boxi yarra tira fere nexi be opposant ye anun chef d'état ye anun boxi fere kanyi madama emu leboro ma miskini won xa kulo won tammunu won ma indépendance soto fo nexi yari e leboro ma. Won boɲɛ fasa, won fan ma indépendance sɔtɔ. Nanara won tan fɛrɛ tari, won bara won dɛrɛ won Marigi subhanahu wa ta'ala be. Ala xa nexi won yara, Ala xa le burma, Ala xa boɲɛ salu be, Ala xa fatahu raba won be. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.